Haleluya! Iqnan mirnan navmaqtser muiq-awr, nishawq-aq, iqnan navmaqtser muiq-eu mae. Aqdui daefzir maeqhu paw taef-aer candav lef nya-awr, muiqdui dui-eu nymrshawq aryamq-anr laqkhaq caer-awr nuisar of-eu aryamq lafkhoer, aqdui saflar dzardzaq-awr dzardziv dziv-eu aryamq mae. Aqdui-euq nuinoeq nuilov parlar nya-eu uqtaf, aqdui saflar paw tsawrkhav khavlar nya-awr, aqdui-euq daefzir bawle zale-awr, yawqdzer dzaq-anr navluf muiqlar sanrlar nya-eu gharduq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq, yawqjeq navluf-anr lavpar nya-eu mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, Maqkuv deuvma 16 deuvyaq 17-anr nae 18-euq lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu jeq heudeuq mrdov laf taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr naef-anr taedov taef-a. Aqyawfmaf dawqbav yawshuif deuq bav taef-a. Aqyawfmaf arlawr-anr nyaef nya-awr, jardof dawr ngae tiqjeq-iq maqpyeuf lar. Aqyawfmaf nar-awr gawr-eu tsawrhaq-euq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae, tsawrhaq khoerdeuq taqler taef-a. Miqyaer-euq baoq dawqtawvluf, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer dawvanr taq-euq mae. Pirlirpiv deuvma 2 deuvyaq 9-awr nae 10-euq lafkhoer, Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, gordzaeq dzaeq-eu tsawrmyanr hawr-eu huiqdui dui-eu baoq anr-eu tsawrmyanr mae. Teumirnae, nawq-euq khoertav aqjeq keuvle-eu maqaer, nawq-euq daefzir aqjeq-euq uqmov armyanni jawrlaf-euq laer aryaer huiq-eu jeq maqngeur-a. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae ghaqler-eu jeq nawq-anr bifnaeq taq-euq mae. Nawr yamr-eu jeq-aq, Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer Miqyaer-euq baoq yawshaef khanqsaer hawr-eu aqyawf uvlanr-eu gar noeqkeuv noeqkeuv-aer yawdaef daef-awq. Nawr heulof-aer mr nar-aq, nar-eu gawr-eu jeq naeq-aer maqya cae-aer, nawq-eu daefzir-aq, li-eu maqbaw ni ghaqler nya-awr, guiqlanq hawr-eu zanqler paq-aer ghae-eu daefzir pyeuf-eu mae. Nawr loq-eu jeq-anr maqya noeqshaq-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-euq tsawrmyanr-euq lafkhoer baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer yawqjeq navluf pyeufler nya-awr, nawq-eu gharduq mr-eu mae. Nawr nawq-eu daefzir lafkhoer Yeqsur tsawrmyanr zmq nya-eu gharduq dzawgeuf nar-aq, nawr yawqnan navluf mrluf-eu jeq-anr guiqlanq yawdzanr-anr zanqler taef-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq, aqduimaf yaerbof yawshuif-eu lafkhoer jawr-eu deuq-euq keuka hawr-eu huiqdui dui-eu guiqlanq yawdzanr pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq yaerbof aqdui-anr Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer yawqjeq navluf-anr zmq laer aertaq-euq mae. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvyaq 17 lafkhoer, tsawrhaq ghawqmya ghaq teq-eu jeq khoer-aq, Miqyaer-euq tsawrmyanr-euq baoq-anr maqnoeq keuv-eu mirnae mae. Nawr Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr shar nar-aq, aqyawf khoerjeq bipyeuf lar-eu mae. Yorhaq deuvma 14 deuvyaq 14. Yawjeq majeq, nawq-eu nymr lafkhoer nar-eu gawr-eu tsawrhaq jawr nar-aq, nawr hawsav-awr dawq heulof-aer bif-awq. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae ngar nar-eu gawr-eu jeq hawr-eu shaq-eu zanq-eu jeq-anr lavcoeq ma. Nar-eu khoer aqgeu jeq la laer aernae bi irdov-awq. Miqyaer aqduimaf-anr nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavsav laer aer-eu mae. Teumirnae heu-aq, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer nae aqdui za mr-eu jeq mae. Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, yawqjeq navluf-anr pyeufler nya-eu mae. Nymq-mr aryamq lafkhoer khawf, nar-eu gawr-eu shaqzanq-anr lavcoeq-awq. Yeqsur tsawrmyanr zmq-awr, nawq-eu nymr hawr-eu nawq-eu yawfjir lafkhoer guiqlanq bif-awq. Nawr bipyeuf ler mawf-eu lof-aer bipar lar-awq. Hawr-eu nawq-eu guiqlanq gharduq hawr-eu aqcawq-eu guiqlanq gharduq zmq-awq. Jan-eu dawq. Ngar-aq, Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae mirtsaq-anr taf-eu cawv-ir nya-eu jeq-anr nae ghaqler-euq ma. Nar-eu gawr-eu jeq hawr-eu aqjeq-eu shaqzanq maqaer, ngaq-euq mawrdo lafkhoer maqjawr nya-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngar Miqyaer-euq daef-eu jeq anr-eu ma. Daef-eu jeq khoer-aq, maqbi lavcawv nya-awr, maqbi ghaqler nya-eu Miqyaer-euq daef-eu jeq ngaq-euq saflar lafkhoer mae. Ngar-aq, Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer Miqyaer lof-aer ghae-eu saevdzeuf hawr-eu li-eu maqbaw-eu jeq-anr noeqkeuv ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngar-aq, ghaqler-euq gar yawdaef daef-awr, daefzir lafkhoer puqle mawrle-eu yawqjeq navluf-anr uvlanr-awr yawdaef daef ma. Haleluya! Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu yawqghaq navluf dzeurlaf ngae, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur-anr maq hageuf-euq siqnar-aq, nawr heugar nae hageuf nya mae de. Nawq-eu daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur bi uvlanr le-eu gharduq hageuf-awq laer, ngar heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu iqbax shaqdzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae. Nawr Miqyaer naeq-aer Aqda hawr-eu zaq lof-aer tsovcaf lar nyani, nawr iqbax-anr nae buq-ir nya-awr, kakhof-eu jeq za-eu uqtaf, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir zanya-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq tiqdawq-aer ngaeqcaw nya mae de, aqyuif aqnyir deuq-or. Sanqpaq Yeqsur-or, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, nawr ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, mirtsaq khoertav oeka-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq, nawr darkawq lafyaq khoertav kamr shir le-euq mae laer ngar jan-eu ma. Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-awr shir-euq garnae smq nan nar-aq ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngaq-eu daefzir lafkhoer jawrle-awr uvlanr le-awq. Ngar nawq-anr hageuf ma. Iqnan tafnar ngar nawq-anr tiqghaq-anr taef-aer cantae-awr uqduq tanq ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Kharshar-eu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer shar-eu ma. Aqmeq. Laqkhaq caer duidui mir-a de, iqnan nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu khoertav Yeqsur Kali-anr nae oe-euq laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq javluf-ur.